Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhirah wa dzakarallaha katsira. Alhamdulillah. Pertama-tama, saya yang terhormat alena tomalebbita Bapak Petta Camat yang baru saja hendak meninggalkan ruangan kita karena sesuatu acara, masih punya agenda yang sangat penting di tempat lain. Yang kami hormati alena tomalebbita Bapak Kepala Desa Carigading beserta perangkatnya. Yang kami hormati Bapak yang mewakili Kapolsek Awangpone. Yang kami hormati Ketua Panitia Masjid Nurul Jihad Carigading, sahabat saya, letting saya, yaitu Bapak Suhadi, S.Sos., M.Sos. Yang kami hormati saudara-saudaraku anggota Majelis Taklim Nurul Jihad Kecamatan Awangpone yang alhamdulillah baru saja mempersembahkan salawat terbaiknya. Yang kami hormati seluruh jamaah maulid yang mohon maaf tidak sempat saya sebutkan satu persatu. Alhamdulillah, tasukkuru mappuji lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Namungka ri lalenna wettu mabbarakkaewe, pada engkasiki hadere ri lalenna iye masigittae, siata siapi untuk menghadiri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narimunrinna ritu laoni mai massalawa nennia mappassalama masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Nabi yang engkae riala ampi kale sulo mattappa, sabani nasabari, insyaallah naweddikki madeceng atotongeng linota, lebbi-lebbipi madecengi atotong akhiratta. Sining umma selleng malebbi engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Salah satu nikmat terbesar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua adalah diutusnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nasaba kehadiranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabani idi umma sellengnge mappahakki ri tujunna akorangngewe. Sabani nangkai mapaccing atitta pole ri siaga egana adorakang. Nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabani mappijeppuki ri tujunna laleng-laleng asalamakengnge, baik ri tujunna asalamakengnge ri lino, lebbi-lebbipi esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbi nennia soro-soro malebbi hadir. Iyaro Nabitta basyarun, manusia biasa, tetapi laisa kal basyar, bukanlah manusia yang biasa. Artinya apa? Makkeda iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, soro-soro malebbi hadir, matanre sengerenna, matanre angke'na. Ya, bahkan di dalam sebuah hadis qudsi disebutkan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtal aflak." Bennengnge tennia naseng iko Muhammad, laulaka, laulaka ya Muhammad, bennengnge tennia naseng iko Muhammad, de dipancajiwi langi nennia tana. Soro-soro malebbi hadir, sanjungan-sanjungan terkait dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa yang sering kita dengar juga, termasuk di nyanyian Mahallul Qiyam, "Anta syamsun anta nur, anta syamsun anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta ikhsir wa ghali." Ikka Muhammad, anta syamsun anta badrun, ikkenna seperti laksana matahari, seperti laksana bulan purnama. Coba kita lihat matahari, luar biasa pengaruhnya dalam hidup dan kehidupan kita. Dia bisa memberikan cahaya yang luar biasa. Anta nurin fauqa nuri. Dia adalah cahaya di atas cahaya. Begitu agungnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga dia diibaratkan cahayanya cahaya, tajanna tajangngewe. Kemudian yang terakhir, anta ikhsir wa ghali. Kamu Muhammad, ikka Muhammad, laksana emas yang sangat mulia. Kamu laksana berlian. Kamu laksana barang yang sangat berharga nilainya. Bapak, Ibu, biasa ki mita ulaweng. Coba, Bu, walakki akkalebarakeng. Iyakko engka sandala jepatta, tallemme dicemme'e temmaka inralenna, eloki garekkai yarega na de? Kita mau gali atau tidak? Kemudian narekko engka ulawetta 10 gerang, tallemme'i dicemme'e, meddui dicemme'e, loki garekkai yarega na de? Mau tidak? Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam laksana ikhsiru wa ghali, dia seperti emas, selalu dicari, selalu didambakan, selalu disanjung-sanjung sampai sekarang, bahkan sampai akhir kiamat. Masya Allah. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak rugilah kita kalau kita sering menghadiri kegiatan-kegiatan maulid, kegiatan-kegiatan zikir, yang mana kegiatan itu menghadirkan nuansa-nuansa Islami, kemudian mempererat rasa rindu dan rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu, Mappahakki makkeda iyaro Nabitta muddani tu didi. Engka nengka sewwettu natudang-tudang Nabitta sallallahu alaihi wasallam sibawa sahabatna. Ini dinukilkan dalam sebuah hadis, kemudian diceritakan oleh beberapa ulama, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh sahabatku, muddanika ke selessurekku, saya rindu kepada saudaraku." Mette maneng sahabat makkeda, "Eh surona Puang Allah Ta'ala, nangkaki maiye, tegaki muddai, na kita ini adalah saudaramu." Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada sahabatnya bernama Abu Bakar As-Siddiq, "Eh Abu Bakar, kamu itu bukan saudaraku. Kamu itu adalah sahabatku. Tetapi yang termasuk saudaraku adalah umatku nanti di kelak. Setelah sepeninggalku, mereka tidak pernah melihat wajahku. Mereka tidak pernah melihat bagaimana postur tubuhku. Bagaimana mereka tidak pernah melihat perjuanganku. Mereka tidak pernah melihat aku terluka, tetapi mereka rindu kepadaku." Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadirin yang dimuliakan. Wajarlah kalau kita senantiasa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bentuk rasa rindu kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya adalah, pernahkah kita menitipkan air mata karena rasa rindu kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Purani gara dipatettikeng wae mata, nasaba pappojitta, nasaba paringeratta, nasaba elotta sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, desri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sining masalah malebbi hadir, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dialah yang pertama nanti dibangkitkan di alam kubur. Dialah yang akan memberikan syafaat ketika semua para nabi tidak ada yang mampu memberikan syafaat kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita buktikan rasa cinta kita kepada Rasulullah dengan melalui tiga hal. Yang pertama adalah memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Iyaro salawa'e selessureng, de nakkeda okkopi di masigi'e, de nakkeda okkopi di onrong malebbie, tetapi di mana saja kita praktekkan yang namanya salawat. Engka melo dijama jama-jama madeceng, kita awali dengan basmalah, kemudian dipaccinrole nasaba salawat. Itulah salah satu bukti kecintaan kita. Eloki mappammula mattaneng-taneng, massalawaki. Eloki timpui anakta narekko tipanrei, diawali dengan bismillah salawat, insya Allah madecengi anakta. Dia akan menjadi generasi yang membanggakan, mancajiwi pattola ballo. Dia akan menjadi generasi-generasi yang akan disanjung di masa yang akan datang. Coba kita bersalawat, Budi, sebentar saja. Ya, salawat apa? Salawat Jibril. Ya, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Satu kali lagi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Terima kasih. Jancinna Puang Allah Ta'ala makkedaewe, nigi-nigi patanre sammenna nasaba salawat. Iya. Nigi-nigi taro malenting, nigi-nigi patanreai sammenna matinulu massalawa, insya Allah, rafa'allah, maka Allah akan mengangkat derajatnya dan dia wajib masuk surga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Man ahya bi zikri faqad ahabbani, "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi to matinulu rampe-rampeku, patuoi rampe-rampeku, pallebbangngi rampe-rampeku, iyatu tanranna tauwe mappoji lao ria. Nigi-nigi to mappoji lao ria, sibawaka di suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Bu, loki sibawa Nabitta di suruga? Ya, kita awali dengan banyak-banyakki bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eloki matinro, dipaccinrolai nasaba salawat. Iya. Eloki majjama-jama madeceng. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya, parentana Puang Allah Ta'ala makkedaewe, pamegaiwi assalawatta. Ya. Sining tomatoa malebbi nennia suro-suro malebbiku engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, bukti cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu tapiara laloi akorangnge sibawa haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum amraini lan tadillu. Narekko mupiarai iyaro duaewe, iyanaritu haddese'na sibawa akorangngewe, mamadenitu akkatenni masse'ta ri lalenna iya lino sibawa ahera. Akorangnge, silessureng malebbiki hadir, de nacedde barakka'na narekko dibacai. Di samping ruttuki appalang, akorangngewe weddingngi nassabari matu alena tiroakki laleng madeceng, mappammula laleng kuburu gangka mattu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, maka dia akan datang menjadi syafaat bagi kita. Alena matu tulukki. Ya, bettuanna ada, narekko mappojiki ri lalenna iya lino ri akorangnge, mappojiki di haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkatenni masse'ki, insya Allah madecengngi atuotuongeng linota, lebbi-lebbi atuotuongeng akhirat. Jadi narekko engka tajama, Bu, engka elo dipigau, de namagaga mattangnga-tangngaki di petunjukna. Alaki petunjuk di akorangnge. Makkeda iya jama-jamangnge naelorong moga ro Puang Allah Ta'ala. Iya jama-jamangnge naanjurkan moga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko iyaro jamatta mangatta de nasicocok akorangnge, tasalaiwi. Narekko iyaro jama-jamangnge degaga petunjuknya di haddese'e, tasalaiwi. Naekiya narekko iyaro jama-jamangnge sicocok i akorangnge, sicocok sibawa haddese'e, tatanenni iyatu, patterui, insya Allah dena tu tapusa. Selama makkatenni masse'ki di akorangnge sibawa haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dena tapusa. Lino madeceng, akhirat madeceng, insya Allah. Ya, silessureng malebbi hadir. Kemudian yang ketiga, bukti cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah meneladani akhlaknya, sifat-sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akkacueri, alaki salompe, bettuanna attangngaki ri ampe kedona, alaki contoh ri kedo-kedona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifat-sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bettuanna ada narekko maggauki, massifa-sifaki, narekko engka maelo dipigau, ya, de namagaga tabukka-bukkai kitta'e, de namagaga titai sifa-sifatna, attangngaki, alaki contoh, makkeda iyaro Nabitta pikkogiro batena maggau ri tujunna iyewe. Ya, sining tomatoa malebbi engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Engka seddi gau malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasaba iye kebetulan iye momengnge, kebetulan iye masigitta sementara pembangunan, makkeda iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam to malabo. Ya, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam de nengka nasussai narekko engka mello tulu dalena. De nengka namaressa nyawana narekko engka tau mello tulu, mello bantuang ri sesena. Aero Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, nasaba magai perluki mala keteladanan, nasaba niga namissengngi silessuretta liwa keddinna, pa mega toto tau, biasaki diawali dengan kecil, ko jokkaki bolana maccarita, biasa maccaritaki 3 jam, 4 jam, amma de' pa gaga wae rinung messu. De' pa gaga wae pelleng messu, amma liwa' tong, makkedaki appanna ro minukki kopi, amma narapiki massi, ma de' mana gaga kopi messu. Iya. Sining tomatoa malebbi nennia saudara-saudara malebbi hadir. Engka nengka sewa wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ini akhlak. Engka sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro benena narekko makkito pole lakkenna, liwa' sussana. Ya, liwa' sussana narekko makkito pole lakkenna. Magi nasaba naressakang nasedding, nasaba nanggai makkeda narekko engka to poleta, paccappu-cappu. Ya, gangkanna iyaro lakkennaro lokki malapor ki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, surona Puang Allah Ta'ala. Coba gare, orekka pandangan. Pikkogiro bela carana supaya iyaro beneku aja na masussa narekko makkito poleka. Makkeda maga memeng we naseng benemu, naseng iyaro naseng beneku narekko engka to poleku, de' tenna engka namanyameng, masussa matteru-teru. Ya, gangkanna engka nengka sewettu napodanni lakkenna makkedae, podangngi benemu na, makkeda baja, eloka makkuto pole. Ya, bettuanna ada baja, eloka jokka bertamu di bolata, tapodangngi beneta, gangkanna dipodanni. Tapi ko mupodangngi benemu makkeda elo engka Nabitta, tapodattoi makkoye. Narekko messuka matu pole ri bolata, tasuro tiro-tiroi lekkekku. Ayaro pasenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, gangkanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam bertamuni ki bolana sahaba'na, natuanani nasaba Nabitta iye engka pasti natuana sibawa madeceng. Purani tuana sibawa madeceng, kemudian napodanni lakkenna makkeda elona lisu, elona mappermisi. Tobbiranna beneta supaya natiro-tiroka messu pole ri bolata. Wettunna natiro-tiro silessureng malebbiku engka hadir, aga naitangnga benena? Ternyata iyaro natangngae wettunna messu Nabitta pole ri bolana, sininna iyaro olokolo masakkangnge iyengke ri lalenna bolana, pada-padanna balipeng, kalajengking, ya, sininna iyaro olokolo masakkangnge ri lalenna bolana, ternyata messu manengngi maddolo-doloreng, maccinrolaki Nabitta ri wettunna messu. Apa artinya? Bahwa menerima tamu silessureng malebbiku hadir itu adalah salah satu rezeki yang paling besar adalah membersihkan, ya, membersihkan rumah kita dari segala bentuk-bentuk kejahatan. Jadi, silessureng malebbiku hadir, narekko dikaitkassi sibawa yasengnge agama, iyatu yasengnge amal jariah, silessureng malebbiku hadir, tenniami tu makkeda mabbangung, idi pabbangung masigi. Tenniami tu makkeda idi pa makkebbu sikola. Tenniapa tu makkeda tanata yassumbangeng yebbu laleng. Tetapi massumbakki ri kegiatan-kegiatan pembangunan masjid, itu sudah menjadi amal jariah. Yakko pale de dulle mega, siaga-siaga iyatona. Sining tomatoa malebbiku hadir. Ada salah satu surah, yaitu surah Al-Lail, ayat 5 sampai ayat 10, yang akan menjadi rujukan kita supaya weddingngi malomo, nalomo-lomokki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tujunna segala urusan-urusan kita. Makkedanna Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra." Fa amma man a'ta, nigi-nigi to malabo. Yasengnge to malabo silessureng, narekko wedding nabbereang anre sitimpuna, nappanreanni. Ya, narekko lalenni nappinungeng siteggona, we siteggona, nappinungenni. Yasengnge to malabo. Bettuanna ada pappenyameng engkae riwerengnge Puang Allah Ta'ala, nali sara, supaya wedding to narasakang to laingnge. Aja nabawa idi rasakang, nasaba bisa jadi kenikmatan yang diberikan oleh Allah kepada kita ada haknya tetangga. Iyatu waramparatta, Pak, Bu. Tennia tu makkeda idi makkaresongi, idi maneng napunna. Narekko lalengngi nanikmati bali bolae, hakna mettona bali bolae. Narekko laleng nanikmati anak yatingnge, hakna mettona anak yatingnge. Narekko lalengngi nanikmati pakkere miskingnge, hakna iyatu pakkere miskingnge. Jadi, ancajiki sifat-sifat a'ta, sifat-sifat malabo. Bettuanna ada, ale sara paringeng-ringengiwi seddie rupa tau. Kalau kita bisa membuat tersenyum satu orang, luar biasa itu. Narekko yulle tiwi macawa cabberu seddie rupa tau, seddie to masara, na dena gaga bangsa nyameng iyatu. Naseng anre gurutta, dena tatteppa ri tana riasengnge pappedeceng. Artinya apa? Kalau kita berbuat baik, pasti ada palisunna, pasti engka palisunna. Narekko mebbuki ceddi deceng, yulle bahagiakangngi seddi rupa tau, maka bisa jadi 10 kali lipat, 100 kali lipat kebahagiaan itu kembali kepada kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wedding jaji runtuki mali esso ceddi, tapi baja sangadi nulle 10 mali diruntu. Nasaba barakka'na nasaba engkaki mabbere. Jadi jangan, apa, aja mancaji to makeddi. Bettuanna ada narekko lalenni narasaka tau ede, tarini, lalenni monro diaseng limatta, taponro diasenni, aja ni appala tuttu. Weh, yanu bedeta nasikenna, masa alena mappale, nalena ko ditoi monro diasenni jarinna. Itu. Jadi ale sara, narekko weddinni dinassabari orang lain tersenyum, maka berikanlah senyuman itu. Ya, jadi itulah namanya sifat a'ta. Inilah sifat a'ta yang harus kita contoh menjadi fasanuyassiruhu lil yusra. Kita akan mendapatkan kemudahan dalam segala urusan-urusan kita dunia akhirat. Kemudian sifat yang kedua adalah wattaqa. Jadilah senantiasa orang bertakwa. Etauki lao ri Puang Allah Ta'ala. Tetegaki monro, etauki lao ri Puang Allah Ta'ala. De nakkedaki masigi, di pallaungengnge, di jama-jamatta. Ya, narekko okkoki ri Puang Allah Ta'ala senantiasa mitau, insya Allah, dena nalo sala iyatu jama-jamatta. Makessingngi jama-jamatta. Fasanuyassiruhu lil yusra. Jadi takwa itu di mana saja kita berada. Ya, di masjid, di luar masjid, di onrong mapattangnge, di onrong matajangnge, pada-pada mui. Engka mitaki, de gaga mitaki, mitauki lao ri Puang Allah Ta'ala. Akkama makkedaki, "Weh, de torona magaga wala gagani anu, de to gaga mitaka." Au, salani. Ya. Jadi inilah yang harus kita miliki. Kemudian yang terakhir, wasaddaqa bil husna, tapattongeng engkanna riasengnge pamale. Selessureng malebbi hadir, iyewe linoe engka targetna umurutta, Bu. Ya, engka targetna umurutta, Bu. Siaga targetna umurutta? 60 sampai 70 tahun. Ya, 60 sampai 70 tahun. Ada yang bisa melebihi, tapi itu tidak seberapa, kata Nabi. "A'maru ummati ma baina sittina wa sab'in wa aqalluhum man ajuzu zalik." Hanya sedikit. Dengali umma'na Muhammad antara umur 60 taung gangka 70 taung, hanya sedikit yang bisa melewatinya. Jadi, selessureng malebbi hadir, tapakkeguna iya umuruttae, ya, umur-umur yang kena werekki Puang Allah Ta'ala itu harus kita nikmati, harus kita syukuri. Ya, ada yang namanya istilahnya mensyukuri umur, itulah hal yang sangat luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pikkogi carana disyukuri umurue? Ya, termasuk dipake lokka ri anu madecengnge, dipake jokka masigi, dipake mangaji, dipake massalawa, ya, termasuk toni dipake jokka mammaulu. Ah, itu sudah menjadi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi wasaddaqa bil husna, kita harus membenarkan akan adanya hari akhirat. Bu, kongka lo dipigau, dingeramu neraka, yarega dingeramu suruga. Ya, iyatu kongka lo dipigau harus dingera cappa'na. Cappa'na pangkaukengnge suruga yarega neraka. Bettuanna ada ko dingera makkeda iya jama-jamangnge neraka pamale'na, aja na dijamai. Tapi ko dingerangngi iya jama-jamang makkeda iya jama-jamangnge mangatta apa mega appalanna, mangatta suruga, baru kita lanjutkan. Insya Allah, fasanuyassiruhu lil yusra, maka kita akan diberikan kemudahan dalam segala urusan kita, dunia dan akhirat. Jadi, sekira inilah yang sempat saya sampaikan. Kesimpulannya adalah ada tiga bukti cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukti cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama tadi adalah memperbanyak salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah, kalau kita senantiasa bersalawat, maka kitalah termasuk orang-orang yang dirindukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, akkattani masse'ki di Akorangnge sibawa haddese'na Nabitta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian yang ketiga adalah, marilah kita meneladani akhlak-akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, termasuk sifat-sifatna Nabitta, alempurenna, kemudian alabongenna, kemudian pergaulannya, perjuangannya, dan insya Allah kita umat yang terbaik, umat yang senantiasa diberikan syafaat nanti di hari kemudian. Sekira itulah, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Baik, selanjutnya marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga mamuare iyewe acarata e napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, saba nassabari madecengi linota, lebbi-lebbi urusan akhiratta. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, ya Rabbana, jellokakka laleng-laleng iya madecengnge, sarekkuammengngi ulle maccinrolai. Nennia tapabelaika laleng-laleng majae, sarekkuammengngi ulle salaiwi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.